igra na Padanu. I love you Croatia, from Vilamagna, Abruzzo. Fantastično, Rio Grande, grazie. No, bardzo fajnie. Morje, ljudi, rada, vse vrhunsko. Slišali smo, da je v Biogradu gastrostol, zato smo tudi prišli sem. Biograd je kao uvijek savršen, ja ugodno biti ovdje. Svaka čast, gastrostol. Jedna manifestacija koju ću pohoditi idućih godina i kad bude svirao. A u Beogradu mi je ovdje fantastično. To se mi je žela. Kao organizatori smo prezadovoljni sa Gastrostolom. Ove godine imamo 25% više izlagača nego lani i u tome smo zadovoljni.